adúpẹ́ lọ́wọ́ aláwùrà ọba tó dáyé àyájọ́ ọjọ́ òní ló wá sílé ayé o Kàfáyá happy birthday to you ìgbà ọdún kan ni kó pẹ́ bímọ pẹ́ ti pẹ́ o kó pẹ́ bímọ pẹ́ ti pẹ́ ò ní sẹ́kù ikú ò ní pa ẹ́ ní rèwerèwe ikú ẹpẹ́ta lójú ìwòran Kàfáyá ayé rẹ yóò máa dùn dídùn là ń balẹ̀ olóyin ọdọọdún là ń rórógbó ọdọọdún là ń ra òòsà ọdọọdún là ń ra mọ́bì lórí àtẹ mo ní ìgbà ọdún ìṣẹ́jú kan ló jẹ́ ọlọ́pàá mọ́jọ ni wọ́n ti bí ọlọ́mọ ọlọ́pàá mọ́jọ abísùnjókòó ìjàkadì kátàkìtì lóró tọ̀fà ọlálọ́mí mo rí mo dáṣà kẹ̀mbẹ́ ìyẹ̀rọ pín mo rí mo dáṣà kẹ̀mbẹ́ kó má ká mo rí mo dáṣà ńlábẹ́ lápá ó dẹ̀rọ rárá mi ó má jẹ́ bẹ́ẹ̀ òjìnlẹ̀ lápá mi ẹgbẹ̀rìndínlógún ń ló bá mi dé bàràdì ojúlógún ló bá mi dé pòpò tán ìjà kan èyí tó jà ọlọ́pàá lọ́jọ́ ọjọ́ sí ń kọ́ ìbáṣojú olóko ìgbàlà wọn o ó sojú ebè ó sojú kòrò nínú oko Kàfáyá o ẹ̀mí tó ṣèyí á ṣe púpọ̀ ọdún láyé o happy birthday to you.